bilten Milieu Lazournen pour sa Mardi le 25 Zilyet. Bonn apremidi e byenveni pour swiv bann pwen for sa bilten. Sef Deta Mazor Lafors Defans i dir ki en zofisye larme pa sipoze koz dimal ou menas sivilyen. I ti dir sa dan sesyon Lasanble bomaten, letan i ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon ki ti anvi konnen ki fason en solda i devret azir anver en sivilyen pandan en loperasyon. Taks lanvironnman ki bann viziter pou ekspekte konmans peye apartir le 1er Out pe reganny diskite. Servis prizon ansanm avek Liniversite Sesel i fasilit en sesyon lo restorasyon lazistis pour bann zofisye prizon e zofisye lapolis. Annou vwar bann nouvel an detay. Sef Deta Mazor Lafors Defans, Jean Attala, in dir ki en zofisye larme pa sipoze koz dimal ou menas sivilyen avek zarm. In dir sa an repons en private notice question ki dirizan lopozisyon in demande dan Lasanble ozordi. Pour reponn kestyon bann manm, ti annan Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, Sef Deta Mazor, Kolonel Jean Attala, e zofisye sinyor, Lyetnan Kolonel Alain Pierre. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti anvi konnen ki fason en solda i devret azir anver en sivilyen pandan en loperasyon. Eski Minis i kapab dir nou ki fason en solda i devret azir, an dot mo, rules of engagement, anver en sivilyen pandan en loperasyon, e a ki lenstans en solda i kapab servi zarm ek en sivilyen, ouswa menm menas en sivilyen avek zarm? Solda dan en kad operasyonnel i kapab fer fas avek bann sivilyen dan kad bann loperasyon Aid to Civil Authority, Aid to Civil Power, e dan kad Sesel avek nouvo lamannman dan lalwa, notaman Constitution of Republic of Seychelles 10th Amendment Act 2022, Lafors Defans i mandate legalman pour travay avek lezot lazans dan kad sekirite piblik, proteksyon lanvironnman, sekirite maritim, eksetera. Normalman, kan solda pe fer son travay, i pa sipoze servi son zarm pour koz dimal ou menas okenn sivilyen. Dan ka kot solda i travay avek lapolis, sa i ganny konsidere konman en loperasyon lapolis e zofisye militer i akt dan en rol sipor. Lefe ki en loperasyon lapolis, alors i normal ki tou aksyon ki pou fer avek zarm, nou pe term li rules of engagement dan sa ka, i ganny gide par Police Force Act, seksyon 33, ki koz lo power to use firearms. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki performans Air Seychelles pe depas son plan 5 an. Minis Derjacques i azoute ki sa lakonpannyen i annan sa kapasite pour repey son bann det e lezot obligasyon finansyel. An realite, son pozisyon finansyel in amelyor en kantite pandan sa dernyen 2 an. Minis Derjacques ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Eski Minis pour Transpor i kapab enform Lasanble ozordi ki sitiasyon finansyel Air Seychelles? Mersi. I bon konstate ki Air Seychelles pe mentenir son langazman kot son det pe ganny peye regilyerman e la an Zen 2023, det Air Seychelles in redwir pour ariv en sonm selman 29.3 milyon dolar. Dan sa 29.3 milyon dolar, 14.6 i pour Nouvobanq e 14.7 milyon i pour Gouvernman Sesel. Sa i sa 13 milyon dolar ki Gouvernman ti peye pour aste det ki sa lakonpannyen ti annan avek Etihad, e 1.7 milyon dolar lo lentere, e fre administratif pour Trade Bank, TDB, ki Air Seychelles i dwa a sa moman. Lafen Zen 2023, valer lakonpannyen, savedir Air Seychelles, i 24.5 milyon dolar. Rezilta pozitiv ki vedir ki lakonpannyen i solvent, kot son assets i plis ki son liabilities. Savedir son pozisyon finansyel in amelyore par 109.5 milyon dolar dan sa dernyen 2 an. Mon anvi anonse ki performans Air Seychelles i pe depas son plan 5 an. An 2022, Air Seychelles in fer profi, P&L profit, 8.4 milyon dolar. Sa i profi deklare apre odit. Taks anvironnman ki bann viziter pou ekspekte konmans peye apartir le 1 Out pe reganny diskite. Sa i apre ki Minister Finans in ganny en dyalog avek bann letablisman touristik e operater bann yot, kot lamazorite in dir ki zot pa dakor avek son modalite. Reportaz Kendra Labonte. Parmi bann pwen ki pe al rediskite, se konbyen sa taks li menm pou koute e fason ki sa taks pou ganny kolekte. Sa i 25 roupi pour bann pti letablisman, 75 roupi pour bann letablisman mwayen e 100 roupi pour bann gran letablisman. E bann letablisman touristik e operater bann yot ki pou ranmas sa larzan. Mwan, mon leksperyans pour mwan, e mon si tou dimoun i aksepte, en rate. Ou pa kapab reste North Island 25 roupi, apre al Berjaya pey 100 roupi. You are putting a big burden on us. Put it on the Travizory. Met en biro airport, apre limigrasyon, dir sa dimoun, ou'n antre tel dat, ou sorti tel dat, i fer ou 10 zour, ou a pey tan. E tou dimoun a pey menm kantite larzan. Chairman Lasosyasyon bann Otelyer e Tourizm, Sybil Cardon, i donn son reaksyon apre sa rankont. I annan meeting ki'n ganny fer depi avan, me selman kekfwa pa tou dimoun ki ti aware of what's going on avek sa environmental tax. So ozordi, tou dimoun in koze e nou tou nou'n agree. Kwa ki nou'n agree? Nou pa anvi kolekte sa tax nou menm, nou ti kontan i ganny fer atraver Travizory or different means parey SHTA, lasosyasyon in dir depi konmansman. So, nou'n demann SS Payet pour retourn ver gouvernman, pour retourn avek kabinet e pour diskite pour vwar ki solisyon nou kapab trouve. So, mon krwar nou tou nou'n deside pour nou pa peye ziska ki gouvernman i get back avek nou pour deside ki mannyer nou pou fer. Swivan sa bann konsern, Minister Finans pe al rediskite pour revwar ki mannyer sa taks pou marse avan ki zot enplimant li. Bann zofisye prizon e zofisye lapolis in ganny sans aprann plis lo restorasyon lazistis atraver sesyon ki Servis Prizon ansanm avek Liniversite Sesel in organize. Sa sesyon in konsantre lo fason travay avek bann kondannen dan prizon, lo ki mannyer pour rekonsilye ek bann viktim e lakominote. E dan sa sesyon, in osi diskit lo reabilitasyon bann kondannen dan lasosyete enn fwa ki zot termin zot santans. E sa sesyon pe fer pandan 2 zour kot Liniversite Sesel. Anba Sirentandan Msye Tirant avan. So, nou get sa prosesis, se sa fason lapros ki konman keksoz tre enportan. Me nou, nou ti annan nou plan pour konmanse dan letan kan nou ti pare pour fer li. E sa letan in arive ki nou konmans koz restorative justice, konmans koz avek nou bann stakeholders, lapolis, zidisyer, bann lezot NGOs, bann fanmir viktim, pour konmans sa prosesis restorative justice dan nou pei, wi. En kondannen ki senser, ki sa i enportan. I senser, i admet son fot, i konnen i annan bann defo, ki nou war si i pe partisipe dan progranm reabilitasyon, swa progranm 1 ou progranm 2, i annan en tandans ki pa pe repet son lofans pour li retourn dan prizon. Sa bann ki pa pe partisip byen dan progranm, zot tandans pour repet zot lofans i la. So sa i kler, nou pe war sa dan sa bann statistik 3 an, 4 an ki nou pe fer sa. Selman, we need a bit more long-term review and research lo la. Pe montre en lenpak pozitif. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi aksepte dokiman akreditasyon Anbasader Polonny pour Sesel, Miroslaw Gojdź. Anbasader Gojdź i katriyenm anbasader son pei pour Sesel. I dir ki okour son diskisyon avek Prezidan, zot in koz lo bann size lo koman pour agrandi relasyon ant le de pei. Sa anbasader ki'n deza en atlet, i dir ki'n fer en pe parasit, bokse, in osi koz lo meyer fason pour ogmant popilarite Sesel parmi bann touris Polone, e ledikasyon osi dan zot konversasyon. I dir ki dan son misyon, i pou esey tous en pe de tou. Anbasader Gojdź pou baze Kenya. But in my opinion, we can, then should be deeper and richer interaction, economic, especially economic interaction between our countries. And I'm really looking forward to discussing with my Australian partners and how we can improve the existing links that exist between our two countries for both countries' benefits. That's very important thing that both countries benefits, and we are looking for local partners for investment, especially hotel investment. We talk about cultural relations, twinning cities also, because we have no twinning cities with Seychelles, and other fields like education. And I think that this event can be just a stepping stone. We will talk about tourist representation in Poland, because Seychelles are very, very popular in Poland. And we have 40 million people, inhabitants, and 40 million, and half of them go abroad for holidays. And they're looking for opportunity, possibility to visit your country. Lo kote spor, Air Seychelles ek Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir in siny en lakor pour deplasman bann atlet ki pe al partisip dan 11yenm Zwe de Zil Madagaskar mwan prosen. Se Sekreter Prensipal pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Ralph Jean-Louis, ki ti siny sa lakor, osi byen ki Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton. Sa ti deroul dan prezans Sef Delegasyon Team Seychelles, Alain Alcindor, ki ti pe osi reprezant NSC. An tou, pou annan sis vol frete pour lekip Team Seychelles pour sa 334 atlet ki pe al partisip dan sa 11yenm Zwe de Zil. Lo non Gouvernman Sesel, Minister Spor, Lafanmir e Lazenes e NSC, mon ti a kontan ankor enn fwa remersye Air Seychelles ki'n vin a nou sipor, enn nou partner fidel depi komansman se JSOE Games, ki nou'n komans kolabore lo nivo sportif, kot zot transport nou bann atlet pour bann major games. E set fwa si, negosyasyon in en pti pe pli long, me selman alafen in prodwi en bon rezilta ki nou'n ganny trwa chartered flights avek Air Seychelles, e zot in bezwen go out of their way pour cater pour anmenn nou bann atlet Zwe de Zil. So pour sa nou dir zot en gro mersi. Nou vreman apresye sa kolaborasyon ki egziste e nou anvi anmenn li pli devan, menm nou bann lekip sportif ki pe al bann training camp, nou pe ankouraz zot pour pran nou laliny aeryen pour fasilit zot bann mouvman e zot bann training camp kot zot pe ale, sirtou bann destinasyon kot Air Seychelles i vwayaze konmela, pour nou siport nou laliny aeryen, ki an retour zot osi zot pe donn nou en bon sipor ki pe ede pour progresyon spor dan nou pei. Air Seychelles i fyer pour et en partner avek Minister Spor. E sa relasyon, parey PS in dir, en relasyon ki en bon pe letan i annan ant Air Seychelles, me menm la, nou toultan pare, parey in dir oparavan, kot nou fer sir ki menm en pe dernyen minit nou'n kapab oze e realize pour fer sir ki nou kapab anmenn nou bann atlet. Akoz nou, mon krwar National Airline, nou a vreman fyer ler nou pe anmenn nou prop atlet. So, nou pou kontinyen sa relasyon avek Minister Spor e nou pou toultan sey rod en fason pour nou kapab ede as much ki nou kapab. Mersi. E se lo sa not ki nou termin nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.